Myślę, że zasięg rany mają podobny. I zaczynamy. Kamil mocnym atakiem i od razu wchodzi w nogi, szuka sprowadzenia i mamy. I rzucił Damiana Koszyka mocno do parteru, zajął od razu pozycję boczną. Ustabilizował go na początku tej rundy. Przełamało go siłowo, ale zobaczymy, czy taką mocną presją, takim mocnym atakiem wystarczy mu tlenu na pełen dystans. Walka w semi-pro, także mamy 3-minutowe rundy. Sędzia patrzy się na wszystko z bliska, Kamil próbuje tutaj uderzać. No, bardzo ładna kontrola tutaj w tej pozycji bocznej i od razu do uderzeń. Damian próbuje się podnieść do góry, Mamy ale z tyłu tutaj zajście za plecy i mamy już dosiad. Wejście do dosiadu. Tak świetnie sobie radzi w parterze Kamil Filiajczyk. Jestem pod wrażeniem, super. Sędzia chyba to zaraz przerwie. Dobrego Damiana Koszyka. Mamy tutaj rozpłaszczenie w pozycji żółwia. Z powrotem walka wraca do żółwia. Do dosiadu. Ciosy z góry. Sędzia już się zastanawia. Blisko. Mamy duszenie trójkątne za pleców. Tak, koniec walki. Wow. Wygrywa. To się wydaje, że jest to też trochę dużo więcej walki. Kamil